Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin kaum muslimin jamaah subuh, kemana riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sitinajaki pada sukkuru maraja mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ri muka pada engka tamuanneng, nawere kesempatan, nawereki pakkulleang, terutamani nawereki pallomo-lomo, nengka pada macinna atitta, pada hadere mahaderekiwi kewajibatta lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Mamuare'i napattugengkengekki Puang Allah Ta'ala teppe'ta, pappojitta ri decengnge, nengkaki pannennungengngi passuroanna Puang Allah Ta'ala, niniriwi pappesangkana, iya mancajie kunci atas segala kebaikan. Decenna lino, lebbi-lebbipa adecengetta matti ri esso ri munrinna, insyaallah. Selanjutnya kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae nautusukekki Puang Allah Ta'ala, tiwirekki agama, tiwirekki appatiroang. Iya engkae nawereng Nabitta jaminang, Nabitta sendiri marekki pengakuan, makkeda, "Wa in tamassaktum," narekko makkatenniwi, mualitutuiwi iyewe agamaewe, "lan tadillu abada," pura de natapusa mannennungeng, de natasala laleng tuttumpare. Kemanapun pergi dan dimanapun kita berada, insya Allah selalu kita mendapatkan petunjuk. Iya agamae iyanaritu agama selleng. Iyatona napatu-patukeng Puang Allah Ta'ala ko siddi ayat ko ilalenna Akorangnge ri makkedanai, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna to mateppe'e, orowane makkunrai, to matoa, to malolo, lebbi-lebbi paidi to lanjut usiaena. Saba idi nasengnge tauwe makkada macawe'ni angoloie, mabelani abbokorie. Aga naseng Puang Allah Ta'ala makkada, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Tapi kessingiwi teppe'ta, tapi kessingiwi tau'ta lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba sitongeng-tongennae ametaureng, sitongeng-tongennae sesempurna-sempurnanya takwa kepada Allah. Yang kedua, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Naja laloki na engka mate ri tengngengkata paselleng tongeng-tongeng. Jaji ero agamata, iyaro agama sellengnge yakkuragaipa. Tena wedding iyaro tuli yala prinsip makkeda, yako Puangnge tona malenga petunjuk, yako Puangnge namalenga cenning ati. to mappesoda buru asennero menurut gurutta. Iyaro agamae melalui proses, melalui pembelajaran. Iyako dena yakkuragangi, dena yakkaresongi, dena irulle pahangi, dena irulle missengi. Makanya engka siddi haddese masahoro narampe muballig e, makkada, na iya sempajanna to ke paddissengengnge, duanrakammi namaserro lebbi ketimbang sempajanna tau bongngoe 1000 rakang. Naulle ko ipikkirisiwi secara sepintas makkeda, bah, aga mana ya, pikku mani ga batene ro to maccae me. Pahang iyaro agamae, naulle mani sibebba ladde iyaro keutamaanna. Tapi yakko itelusuriwi, dihayati, memang bisa seperti itu. Pakkada duanrakang, narekko makanjai, sukkui, baik gerakan-gerakan maupun bacaan-bacaan maupun penghayatan ilaleng pelaksanaanna, ibandingkan narekko to massempajang bongngo, naitami tauwe kedo, naitami tauwe tettong, naitami tauwe roko, suju. Tapi ya, wedding jaji dena terpenuhi syarat dan rukunnya, sara essana sempajangnge, rokkonna sempajangnge, nasaba dena pahangi hanya karena kesadarannya, namaccoe to namamalakengngi, tidak menutup kemungkinan memang duanrakammi sempajanna to pahangngi agamae, to missengngi sibawa madeceng, matanekengngi yarega amegangengngi appalanna ketimbang sibawa iye to massempajang buta-butae. Makanya iyana naparellu, alhamdulillah, idi jamaah Masjid An-Nur yala sara iyewe, tuli tamba-tambaiwi taccedde-cedde. Apalagi tu idi rupa tauwe, tuli allupai pabbennengnge sininna iyaro anu pura engkalinga, pura irissengngi, tuli mattette'ni, tuli engkai, tuli dena gaga perubahan-perubahan, napanrita manenni je. Coba engka kapang ko ye, nasengnge te makkada 50-an tahun ni selalu dia ikuti kegiatan-kegiatan keagamaan. Tapi iya, makkodiro idi rupa tauwe, memang naseng Nabitta, "Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan," onrotta takkalupai, gangkana ya pura si, ya lupai si, gangkana anu maladde mua irisseng, naiyakia yallupai, gangkana deni sinaiya malakeng. Hadirin kaum muslimin, jamaah subuh engkae maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ilalenna akorang malebbi'e, Surah An-Nur, narampei Puang Allah Ta'ala siddi pacaddio-rio lokeng idi atanna mateppe'e. Nawerekki semangat, nawerekki siddi motivasi, dorongan supaya kita selalu bersemangat, terutama laleng gaukengngi passuroanna Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, makkedai, "Wa'adallahu alladzina amanu minkum wa amilus solihati." Purai Puang Allah Ta'ala najanci atanna mateppe'e pole riko tu mennang, pole ridi rupa tauwe. Wa amilus solihati, ero to mateppe'e ro nagaukeng toi yasengnge gau-gau madeceng, amala soleh. Aga ijancingeng iye tau mateppe'e, namalakengngi arega napigau iyasengnge amala soleh, makkedai Puang Allah Ta'ala, la yastakhlifannakum, de takkupancajimmu tau makkuasa yarega tau makkuasangiwi, tau mapparenta melebihi dari yang lain. La yastakhlafan, saba iyatu tugasta idi rupa. Ya, nawerekki siddi tugas Puang Allah Ta'ala makkada, khalifatan fil ard. Mancajiki khalifah, pemimpin. Tania pemimpin bawang makkada mancaji ebaratna lurah atau desa, camat, tania yero bawang. Tapi terutama yero bagaimana kita memimpin keluarga kita, memimpin, ya, ekonomi, termasuk ekonomi, saba iya makkokkoe kekurangatta, kelemahatta idi umma sellengnge pada umumnya, ya, yero madodongngi ekonomitta. Iyana maderri to pakabiling-pilingi tauwe, de nakkada wenni, de nakkada esso, pella, cekke, pokoknya napasibettu-bettu maneng kasi wettue lo sappai. Bahkan mega ko silessuretta, ya, de na madeceng papahanna, pokoknya naabaikan, nallupai kewajibanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Ko napigau'i nasengnge tau makkada, ya, terburu-buru. Nasaba mitau'i nasalai wettu, nasalai kesempatan. Saisanna pada tau massala mappakkoro. De napahangi. Makkada namu maga bateta, mu maga bateta makkareso, bersemangat. Ya, ko de napasibawai pangelorenna Puang Allah Ta'ala, cappu iya tu limatta benengnge kaya seppupu, puppu iya tu ajeta, de ta berhasil narekko tanna restui Puang Allah Ta'ala. Makanya mestinya idi to mateppe'e, idi umma sellengnge, mestinya yang kita selalu dahulukan bagaimana pendekatan kita lokka ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ya, dibuktikan bara'na subuh. Aga usahata, aga jama-jamatta, mestinya kita dahului engkaki pada hadere. Ko de tasempa lo masigi, okko toni ha bolata tudang-tudangengngi. Gaukengngi parentana Puang Allah Ta'ala, nainappa tapagolo aleta. Setelah itu baru kita pindah ke pekerjaan sehari-hari kita. Tapi iyewe, maderri nallupai, maderri naabaikanni silessuretta iyewe. Pokoknya pasaddinna, tappa iyamiro kada, kagaje tu sarapang. Pura sarapang, kopi mana, kaga tu. Ai, kaje ko mana tinro tomi musim. Purai, tappa luppe di labe. Pekko carana kira-kira? Iyana iyawe jancinna Puang Allah Ta'ala. Makkada, "Wala yastakhlafannakum," de takupancajimmu tau makkuasa, tau mapparenta, memiliki kelebihan, memiliki nasengnge tauwe power. Idi makkatenniwi kekuasaangnge. Tania kekuasaangnge bawang na pemerintah, termasuk kekuasaan dalam menguasai kehidupan. Na iya ko irita iyana justru idi maka ega sellengnge iyawe maka dodong ijajaki. 2 hari yang lalu engka pertemuan yang dihadiri oleh pejabat-pejabat untuk informasikan kepada kita, terutama iyaro engka siddi organisasi namanya FKUB, Forum Komunikasi Umat Beragama. Aga pemaparanna Komandan Koding yang mau merusak bangsa kita, merusak masyarakat kita. Ya, ko bahasa kita maluala ladde kamponna tau, tapi iya masyarakatta, kehidupan sehari-harita ko maiya termasuk nia nasolangi. Perlu iwaspadai. Nomoro siddi, iyanaritu pengaburan agama. Bagaimana itu agamae dena namakanja pahanna tauwe. Salah satu caranya mega ladde muncul. Megani muncul aliran-aliran. Ya, apa itu masahoroe di tengah-tengah kita, Akademi Muhammadiyah, NU, Wahda itu. De to iya tu, pada idi madammu iya tu. Tapi ero makkokkoe, engkasi, egana je irita, bahkan kare aga muncul si nabi, engkani maddupa-rupang. Ini salah satu cara untuk merusak. Ya, ko iyana bermunculan, idi matu umma sellengngi sununo, idi matu umma sellengngi okkoe sipekka-pekka esso wenni. Neko de igaga yasengnge persatuan, de ni gaga yasengnge Assiwolong-polongeng madeceng, kurani silaturahmie, madodo toni dalle'e, maponco toni ajokkangengnge. Saba' iyatu kehidupatta, iyatu dalle'ta memang Puang Allah Ta'ala menentukan. Tapi iyatu dalle'ta pada pole manengmi kui padatta rupa tau. Iyena tania bantuanna, tania kerjasamata sibawa padatta rupa tau, terutamani idi mabbali-bali bolae. Idi engkae hubungan keluargata. Iyena tania idi sipakario-rio, tania idi bersatu padu mengatasi kesulitan, ai, marejjiki. Degaga. Maggaluki ana tania bantuanna tau, tegani paddompengnge, tegani pabbalu racungnge, tegani pabbalu pupu'e. Iyako idi maneng makkada, "Ah, wisseng manemmo, ulle manemmo," ai, de taduppasi ko makko itu. Iyena de takerjasama sibawa tau laingnge, marejjiki. Makkotodiro kehidupangnge. Makanya salah satu jalan untuk merusak bangsa kita, termasuk keluarga kita, masyarakat kita, nalakukan iyaro tau benciwi agamata, terutama orang yang tidak senang melihat kampotta, negarata tuli madeceng-deceng, aman, iyanaritu bagaimana memunculkan berbagai macam aliran-aliran, yarega paham-paham agama, sehingga berujung pada idi matu umma sellengnge sisala-sala, siabboko-bokoreng, idi matu umma sellengnge nasengnge tau makkeda deni gaga muncul yasengnge assiang masing-masing. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua yang merusak umma sellengnge makkokkoewe, terutama ni negarata kome makkokkoewe, iyanaritu generasi mudata makkokkoe. Weh, coba tabayangkan kasi anak-anak makkokkoe. Engka penelitian makkeda iyatu gare matu taung 45, 2045 akan iyaro anak-anak bangsana makkokkoe, anak umur-umur SD, iyanaro matu taung 45, sekitar 20 pi taung yang akan datang, iyanaro matu manjaji remaja-remaja manenni, bahkan masuk umur dewasa ni matu ro. Diperkirakan makkada kebanyakan ni matu generasita koro wettue de nagaga missengi mangajie. Akko tuli turu-turusi e keadaangnge we. Aga mani, HP mani nonroi heba. Nasaba iya makkokkoe anak-anak e, we, luar biasa. Ke pemberitaan ko Bandung e, ko Bandung bawa, nappa siddi kabupaten e, ita ero, dalam setiap tahun di satu kabupaten itu sekitar 64.000 anak-anak mengalami kelainan otak gara-gara terlalu sering memegang HP. Sitaung, 64.000 anak-anak mengalami gangguan otak gara-gara HP. Nah, iyana makkokkoe, kira-kira ko kampotta mega to makkokkoe anak-anak, na de na je najampangi anrewe, de najampangiwi matinroe, de nagaga istirahat. Iya ko takkala nakkatennini HP, ai, iya mani tu. Ko isuro mani mangaji, ai, de. Jadi hati-hati ki wija-wijatta makkokkoe. Jangan sampai makkokkoe merasaki makkeda, "Alhamdulillah, masagena-sagena mo atuo-tuongengnge, masagena makanja-kanja mo kehidupan." 2045 yang akan datang, iyena anak-anakta makkoe umuru-umuru SD, umuru-umuru SMP we, itulah nanti yang akan berjaya pada saat itu. Iya ko de igaga tapabokongi mappamula makkokkoe de tawerengi perhatian, kai mancaji itu matu wija-wijatta, iyatu nassabari baik keluargata maupun kehidupan masyarakatta weddingngi nasengnge tau makkeda mancaji masolang. Ini yang kedua yang perlu diantisipasi. Yang ketiga, iyanaritu akhlak. Akhlakna anak-anakta. Aja jenge. Ya, pada saat itu Andi Jamal bicara, kada, "Tania aje makkokkoe anak-anak e maladde ya. Yakkitaurengngi." Mega haji makkokkoe tomatoa paha lebbi majapi akhlakna dibandingkan anak-anak e. Jadi, akhlak. Engka siddi bo, ero bo ero dilakukan oleh seorang peneliti yang meneliti kehidupanna daerah-daerah yang mayoritas selleng. Ternyata dalam kesimpulannya, naruntu'i, namatiwi makkeda di mana negara yang mayoritas umat Islam, di situ lebih rendah kehidupannya, terutama kehidupan ekonomina. Padahal iya nange najancing Puang Allah Ta'ala, "Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus solihati la yastakhlafannakum." Najanci Puang Allah Ta'ala, iko tu matu to mateppe mancaji penguasa, iko matu kuasai manengi termasuk ekonomi. Tapi ternyata hasil penelitian sisalai. Justru yang paling mariawa kasi kehidupanna, menyedihkan kehidupannya adalah negara-negara yang mayoritas nasengnge te makkeda selleng maneng. Dia telusuri. Magi na makkoi kehidupanna? Ternyata jawaban pertama ditemukan nasabari ero negara-negara sellengnge, iyanaritu iye riolo nakkatenni masse'i agamana tauwe sibawa naamalkangngi sesuai petunjuk, iya makkokkoe umma selleng mega nasalaini mamalakengngi ero ajaranna agamae sibawa madeceng, nalette okko mamalkangngi ero pengaruh-pengaruh termasuk seperti yang saya sebutkan tadi, yang sangat merusak. Nallupaiwi agamana. Kenyataan. Mega nallupaini majjuma ko esso Juma'i. Kairo siddi sahabat, sahabat sehari-hari ya. Kebetulan berkecimpung tosi alena ko yasengnge jamaah tabligh. Naseng iya, Pak Ustaz, ko menre ka Juppandang, prinsipku tosi tu iya. Eko kebetulan iya esso Juma ujokka. Tegi-tegi monro, tegi-tegi kampong na ibangna naseng okko tu esso Jumae, okko to na tu paleppang, okko to makkeda tapaleppang na iya, ko na melo lesso. Jaji ubaliwi, kada bae. Tattamba situ biayata. Tattamba itu biayata, ibaratna kopi pangkep leppang. Kada iya memang Ustaz, tapi 5.000 atau 10.000 tambahanna, tapi dena to majjuma ko itu turus-turusi tu. Kega naseng talebbireng di 10.000 na de tasampajang Juma. Wah. Nala to akkalekku iye. Kada cocok to je prinsip iye. De'mi pa na ulle pamamalakengngi, de' pa na ulle apa iyaro, biasa tero tuli pasibali-bali makkeda penting ladde tokka je. Iyaro. Jadi, iye we siddi tauwe. Coba prinsipna iyaro. Nah. Agapi kedua. Ya, naseng ko to, iya, tu dasa prinsipku, Ustaz, ko jokka-jokka ka lao dare'e atau lao galungnge, uruntu komitu buah-buahan maddenne, na de' gaga punnana, ai de' wale. Raka yapo iya, iya to ko ya uruntu makko itu. Wala ko iya. Itu sisalai pahami. Akkeda alena, ya apa ya naseng, oh, utannya kada magi tate malai. Na terbiasa makko tu ya, ya lanunna daripada bonyo bang kada ulebbirengngi ero pau e bonyo daripada iya matu i bonyo-bonyo. Kada, ya ko je tikku laleng, ko irulle pe makkatennie pahanne silessurengnge we, ai, nasalama manenni iye we. Na makkokkoe tania pau, motoro aga dette tau. Tania makkokkoe pau, tania jampu. Bahkan de daittei, narempekiwi. Iya ko jampu mo, pau mo, massangkana ko nenreki bolana tau. Taniana ponna pau e na nenreki. Ponna pau addingenna tau e nenreki. Jadi okko ni monro jadi. Bapak-bapak yang saya muliakan. Ini pengamatan oleh seorang yang melakukan penelitian. Iya tau, iyaro passabareng nomoro siddi na mengalami kerosotan kehidupatta idi umma sellengnge. Nasaba iyaro amegangenni iyaro, nasalaini ajaran poko'e, iya maniro cabang-cabangna, iya maniro malomo-lomoe namalakeng, gangkana kadang-kadang yang fardu diabaikanni, nasengnge te makkada kadang-kadang ni terbengkalai. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, passabareng namasolang kehidupanna umma sellengnge menurut ye hasil penelitiangnge, iyanatu ilmunya. Anak-anakta, generasitta, we, engka baru-baru sahabat, iyaro memang pappurai menjabat kepala dinas sosial provinsi. Nacarita-caritanga, kada Kamir, poleka biasa sibawa Yahudie, Yahudie sibawai Habibi tempona pada makkuliah riolo ko Jerman. Langkah pertama naseng Pak Habibi mengaku de naulle juara siddi, pokoknya juara dua mi, juara tiga. Jadi tuli loma manu koro maddenge-denge koro Yahudi makkada, "Pekko madiga batemu magguru na de ulle cauko. Na de minimal padaki." Karena makanja hubunganna, persahabatannya, akhirnya napoang, napau rahasiana iyewe, anu, Yahudi lokko Pak Habibi makkada, "Iya tu, makkumatoro idi pagguruakki," makkada, "Iya ko to melo magguru ko wenniwi, ko to paseddinna tette-tette 3, cammeni naseng jolo. Betul-betul dibasahi seluruh badan. Iya ko purani naseng camme, to tudang-tudang na naseng jolo mabbaca-baca Quran." Padahal iya Yahudi tania selleng, tapi tudangi mabbaca-baca Quran taccinampe. Menurut pemahamanna, ajaranna, pole koe agamana makkada cerdas tau iya tu ko tuli mabbaca Quran. Sebenarnya idi, ewe, idi na sellengnge iye cocok ladde mamalkang iyewe. Generasi tana, anak-anak tana. Coba, sininna iya tu pakkapalae, pasti orang cerdas itu. Ya, ko ipikiri si, we, silampana kertas bertuliskan bahasa Indonesia, na melo iyapala. Ai, siladdeki. Iya tu lagi Undang-Undang Dasar 45 iya tu, de na mega tau mapala iya tu. Maputeni melo aku depa ulle mapala. Iya tu na. Tapi iya ko akorang, alhamdulillah, engka muto cedde apala-apala kasi. Iya muto ipake mappassempajang. Alena anak gurutta Pu Imang. Coba, siddi Quran napala. Saba magai, iyaro akorangnge tania sekedar bacaan, tapi aga naseng Puang Allah Ta'ala, hudal linnasi wa bayyinatin minal furqan, iyatu akorangnge, iyanaritu apatiroangngi ri sesena rupa tauwe. Apatiroang. Jadi, iyatu akorangnge, mustinya iyana nabuktikangnge isaliwenna agama sellengnge sehingga sebahagian mengalami mendapatkan kecerdasan, idi umma sellengnge nasaba iyabaikani tuli makkeda, "Ah, yang penting irissenni baca." Gangkana lima sa ko ilakka-lakkai, engka ta, engka da, engka sa, engka sya, engka so, engka zo. Itu enneng, mala enneng. Hurupu sa, tapi yako idi yalai parinsi, makkeda, "Ah, yang penting tappusani okko tu." Sa sirupa manengmi, na siddi hurupu, ko bedai sebutanna, bedai penempatanna iyaro hurupu, lain itu bettuanganna. Iyaro riolo, kasiddi khalifah berkuasa, messu'i kebijakanna nasaba mega ladde cenderung mancaji callabai. Iyaro kemudahan iyaro samangngero ko callabaiwi tauwe, de nakennai pajak. De nakennai sima. De nakennai, de natuli, de nakennai anu kerja bakti. Jadi mega tau. Pura-purai mancaji callabai. Wah, namati iyewe khalifah makkeda, "Wah, magi na de' na gaga melo majjama kalaki, kega manengngi lao tauwe?" Kada anu, Puang, berobai bentukna. Mancaji callabaiwi. Wah, de' na makku-makku itu pale. Meloi passura kebijakan iyatu. Sidinna callabaiye ipakennai manengngi sima. Ipakennai maneng sima. Jadi muki isuro lokko bawahanna, anggaplah gubernurna. Ya manenna callabaiye pakennai maneng sima. Tapi iyaro karena berbahasa Arab, iyaro hurufu so ero yang bermakna ko huruf so okoro, sima, nakennai carepa cedde na mancaji engka titikna. Mancaji do, jadi so menjadi do. Nabacai gubernur, perintah ibaratna presiden, semua callabai dikenakan pajak, dikenakan sima. Tapi de' nakoro pahanna nasaba engka titikna, makkeda sininna callabaiye ilase maneng. Apa terjadi? Wah, terjadi kekacauan. Nasaba iyaro maneng kebijakan, kebijakan aga naseng iyaro benni makkeda naseng lele mo, makkeda mo anu pajjama toi, maneng ka ilasa. Mega apa nakasi korban ilasa. Walhasil ditelusuri, sure salah-salah, soa manjaji do. Jadi intinya di sini ilmu. Jadi iyatu idi umma sellengnge seolah-olah sebahagian berprinsip makkeda, yang penting maccani anakmu ko tu mengaji, yang penting maccani baca-baca ko tu ya. Iya, panrita tamma bawani ko melo botting. Yang penting okko tu tamma ni SD. Ai, mega na bupati, mega na anu de to tu na mungkin yakka ibaratna siddi pejabat. Aga. Mancaji makkokkoe, ibatasi ni yasengnge pendidikan, makkeda iya ko iyawana mani SMA ijazana anana'e makkokkoe, yasengngi de pagaga sikolana. Iyawana mopa SMA. Jadi bapak-bapak yang saya muliakan, jangan sampai terkena kita apa yang disinyalir atau apa yang dihasilkan dari sebuah penelitian ini, makkeda passabarenna idi umma sellengnge, nomoro siddi na karena kita isalaiwi agamata, terutama pengamalanna. Yang kedua, na karena paddissengeng. Yang ketiga, na karena akhlak yang sudah rusak. Ko irita ko televisi, ternyata di ibu kota Jakarta ditemukan sisiddi perusahaan besar memproduksi ero film-film porno. Bayangkan kerusakannya generasita. Ko iya bangsana iya, ko dena ibendu bangsana iya. Jadi memang wajar napparingerrang Puang Allah Ta'ala makkeda, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Iyatu waramparangnge, anrengnge wija-wijae fitnah, iyanaritu ujian loppo lao ri seseta. Mega me to makkokkoe to sogi, wah. Yolo bolana, nasengnge tae makkada oto deje wedding nagessa lale. Onro kanja'na, tapi aga? Otona mi tau itu. Mega makkokkoe. Nah, ya pokok isinggung-singgung cedde ni pada iparingerrangi, nakatuluni iyatu. Anunna iyatu, uragana iyatu, akkada melo ka paggerri ustaz e aja natuli napaui bangsana iyaro. Melo paggerri ustaz e. Jadi makkokkoe waramparang, yang kedua wija-wijatta. Kita semua ini termasuk kebanggaanta, termasuk nasengnge tae makkedae lakara paling berharga, paling bernilai idi tabolai siddie tau narekko engka wija-wijatta. Tega iyatu dui e, iyatu ulawengnge, iyatu galung maloangnge, iyako sala-salai wijatta, pemegai memanni, paloangi memanni galutta, pemegai memanni ulaweng tataro, tataro memanni malise rekenitta sebagai tabungan. Tapi iyako iyewe masalah iyewe, cinampe' nacappu maneng iyatu. Wedding jaji engka mopi ko tutuli Mannato tuli engka mopi ko tuli makkampareng, nacappu maneng matu iya tu. Jadi, ya, tapi ko iya tona iya mattuju laleng ya, inilah kebanggaan kita semua umat Islam. Makanya agamata mancajiwi kewajiban ri seseta, mancajiwi amanah ri seseta, makkeda waramparangnge melo memang parellu isappa, parellu yakkaresongi, lellungi. Bahkan parentana Puang Allah Ta'ala, "Fa iza faragta fansab." Iya ko pura sidi jaba-jabamu, segera secepatnya pindah. Tapi wa ila rabbika farghab, yang menentukan keberhasilan kita, keberhasilannya seseorang, okkoi Puang Allah Ta'ala pabbungana. Makanya aja tasalaiwi agamata gara-gara sappa waramparang, aja tabaikangngi pendidikanna anakta gara-gara mitauki makkada cappu sitabungangnge, olo engka itamba-tambaiyangngi lamaloang, yakkamajaresi SPP dan sebagainya. Cappu maneng matu itu, bahkan itu matu sala cedde naidi melo nabalu benneng engka wedding melliwiki. Narekko de igaga teppe'na, de gaga. Saya kira ini yang saya jadikan motivasi kepada kita sekarang, kepada kita semua. Mudah-mudahan mancaji perhatian ri seseta maneng iyewe. Makkada, ye Puang Allah Ta'ala, de nabatasiki mencari rezeki, naiyakia nakkelorengi Puang Allah Ta'ala engka keseimbangan antara urusan linota sibawa akhiratta. Hanya orang yang bisa berjaya dunia akhirat, yang bisa seimbang, bettuanganna najama-jama mutoi kewajibanna passuroanna Puang Allah Ta'ala, nasappa mutoi pappedallena Puang Allah Ta'ala, insya Allah iyena yasengnge fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sekian, terima kasih. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.